Ope kita ngaloken Kata Dibata guna bahan PJJ tanggal 25 April seh 1 Mei 2021, mari dage bapa nande turang senina ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man Tuhan, keleng atendu tetap nemani kami. I bas paksa enda, ate kami ngaloken katandu, Kesah Si Badia nampati kami, maka ngasup kami ngantusi ras ipakeken kami katandu e i bas kegeluhen kami. Ngerana Tuhan, kami enggo sikap guna ndengkehkenca, i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi perenungenta ibuat i bas Epesus 1 ayat 3 seh 6, bagenda firman Tuhan. Pemasu-masun Dibata arah Yesus Kristus. Terpujilah Dibata Bapa Tuhanta Yesus Kristus. Sabap erkiteken persadanta ras Kristus enggo ipasu-pasuna kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjang. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa. Erkiteken keleng ateNa enggo itetapkenNa maka arah Yesus Kristus ialokenNa kita jadi anak-anakNa. Enda me si ngena ateNa dingen sura-suraNa. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Terjeng-jeng ngenca pengogenta si jadi tema bapa nande turang senina, erkiteken keleng ateNa kita jadi anak-anakNa alu tema besar identitas kalak si tek. Bapa nande turang senina, rikutken Perbahanen Rasul 18 ayat 19 seh 21, bage pe pasal 19 ayat 1 seh 20, ras pasal 20 ayat 17 seh 38, lit sekitar 3 tahun dekahna Rasul Paulus melayani i Efesus. Surat si isehken man perpulungen Efesus itulis asum Paulus sanga lit i bas penjara. Kemungkinen penjara i Roma. Secara umum i bas surat enda Paulus mpegegehi perpulungen gelah tetap ersada ras Kristus, tutus erkiniteken, bertumbuh i bas kepentaren ras kekelengen si erna i bas Dibata nari, ras tuhu-tuhu nggeluh sue ras peraten Dibata, bage pe gelah kinisadan i bas perpulungen e reh paguhna. Rikutken Alkitab edisi studi si jadi ogen i bas PJJ-nta sendah, termasuk i bas bagin salam, berkat ras doa si nibenaken i bas ayat 1 seh 23. I bas ayat 3, i je Paulus ngataken bujur, janah pujina Dibata erkiteken persadan ras Kristus. I ja enggo ipasu-pasu Dibata kerina kalak si tek, termasuk perpulungen Efesus, alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjang. Erbage-bage pemere pertendin i bas ingan si meganjang ntah pe i bas bahasa Indonesia, segala berkat rohani di dalam sorga. Maksudna labo bersifat duniawi ntah pe materi, tapi bersifat rohani. Erbage-bage pemere pertendin enda e me pengalemi dosa, i bas pasal 1 ayat 7 seh 8, kepentaren ras ketangkasen guna nandai Dibata, pasal 1 ayat 17, kiniteken, pasal 2 ayat 8, bage pe pemere-pemere khusus guna melayani Dibata ras perpulungen, pasal 4 ayat 11 seh 12, pasal 6 ayat 10 seh 17. I bas ayat 4 seh 5, i je Paulus nuriken kerna sura-sura Dibata si mehuli, ntah pe rencana Dibata si enggo mehuli erpalasken keleng ateNa nandangi kerina kalak si tek man baNa. Enggo irencanaken Dibata maka kalak si tek man baNa ipilihNa jadi sikerajangenNa, ipebadiakenNa janah ialokenNa jadi anak-anakNa. Tentu enda merupaken hal si luar biasa istimewa. E maka akap kami lebih tepat judul perikop enda i bas Alkitab TB Lai nina Kekayaan Orang-orang Terpilih. I bas ayat 6 akap kami seri ras ayat 3, i ja ipuji Paulus Dibata erkiteken kiniulin Dibata si mulia i bas rencanana bage pe perbahanenna nandangi kerina kalak si tek man baNa. Bapa nande turang senina, tema i bas PJJ-nta sendah e me, erkiteken keleng ateNa kita jadi anak-anakNa. Alu tema umum, identitas kalak si tek. Adi siperdiateken ogenta sendah i bas sada dampar memang tuhu-tuhu mpegegehi kinitekenta erkiteken identitasta si istimewa i lebe-lebe Dibata. Enggo ipilih Dibata kita jadi sikerajangenNa. Ipebadiaken Dibata kita janah ialoken Dibata kita jadi anak-anakNa. Labo terjeng je saja, ipasu-pasuNa ka kita alu erbage-bage pemere pertendin. Tapi bas dampar si deban, identitas si luar biasa istimewa enda banci mabai kita ku bas karakter si eksklusif ntah pe tertutup. La nggit bergaul ras kelompok si deban si berbeda. Si lebih parah turah ka sifat-sifat merasa diri paling benar, sombong, menghakimi, egois ras debanna. Rikutken Pendeta Dr. Anda Ismail, karakteristik si bage rupana termasuk ku bas kategori primordialisme si ekstrim, si ofensif, si medebar kebencian terhadap golongan ntah pe kelompok si deban. I bas si e tentuna kita sebagai gereja etnis banci kataken berpotensi memiliki karakteristik eksklusif. E maka i bas si e harus kita tetap waspada. Ula min sempat kita jadi kalak Karo Kristen si eksklusif, ape ka lit i bas dirinta primordialisme si ekstrim ndai. Rikutken kai si ikataken Pendeta Dr. Anda Ismail i bas bukuna Selamat Mengaku, maka katakenna identitas adalah sifat distingtif yang membedakan kita dari orang lain. Identitas bukan hanya apa definisi kita tentang diri kita, melainkan juga apa definisi orang lain tentang kita. Identitas bukan hanya terbentuk dalam diri kita, melainkan terbentuk dalam relasi dengan orang lain. Secara ideal memang relasi antara dirinta ras kalak si deban harus terjalin mehuli, arah proses saling mengoreksi ras saling melengkapi, semakana membuahken pembentukan identitas si utuh. Tapi memang e labo hal si murah, perlu tekad i bas dirinta guna nggit kita membuka diri, nggit kita ikoreksi, ntah pe menerima kritik bage pe saran kerna uga nina kalak kerna dirinta. Tapi sope kita membuka diri man kalak si deban, leben kita harus membuka dirinta man Dibata. Nggit kita ipelimbarui alu kuasa Kesah Si Badia. Nggit kita terus-menerus erlajar kerna Kata Dibata. Nggit kita erlajar kerna ajar-ajaren Kristen. Nggit kita erlajar ngelakoken kerina si jadi peraten Dibata. Gelah identitasta pe selaku kalak si enggo selamatken i bas Yesus Kristus tuhu-tuhu jelas, nyata, teridah, tergejapken kalak si deban. Bage pe paguh, la terombang-ambing ku ja ku je, perban la jelas identitasta. Kenca bage, bagi perentah Yesus man banta, pembarkenlah Berita Si Mehuli i ja pe kita ringan. Ertina, kita harus nggit bergaul ras sekelewetta si berbeda suku, berbeda agama, berbeda status ekonomi ras sosial. Secara khusus GBKP pe harus terbuka man kalak si deban, si la seri ras kita. Subuk i bas etnis si deban, agama ras golongen kai pe. GBKP arah kerina unit-unit pelayanenna harus menjangkau kerina kalak. Sebagai contoh, salah sada CU binaan GBKP i GBKP Bida Ayu Batam. Nterem anggotana si labo anggota gerejanta, bage pe masyarakat sekelewet si labo kalak Kristen. Setiap kegiatan simpan pinjam bage pe rapat anggota tahunan pulung i gereja. Akap kami enda sada hal si mehuli si banci jadi usihen man gereja-gereja si deban. Sabap bagi nina Pendeta Andar Ismail ndai, maka identitasta menentuken perbahanen kalak man banta. Arah si e ncidahken maka gerejanta enggo menjadi berkat man kalak si deban. Dibata masu-masu kita. Terpuji gelar Tuhan, mari ras kita ertoto. Kataken kami bujur man bandu, Tuhan. Arah keleng atendu, i ja kami enggo ijadikenndu anak-anakndu. Ialoken kami hak istimewa, erbage-bage pemere pertendin ibereken Tuhan ku tengah-tengah geluh kami. Arah si e ajari kami, labo e erbahanca kami merasa menjadi kalak si tek, si eksklusif, tertutup, hanya ngukurken diri kami sendiri. Tapi uga makana berkat-berkat rohani si enggo bereken Tuhan man kami tuhu-tuhu banci isalurken kami, bagiken kami man kalak si deban, maka kehadiren kami i ja pe jadi terang, jadi sira man sekelewet kami. Dingen arah si e pe tetap Tuhan terpuji ras badia. Terpuji gelarNdu, aloken Kam pertoton kami, i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.